Goot Morjen aula. Mien Nomen es Jacob Cornelsen. Mie freit daut, daut jie en Lebenswasser sent vondoag zemorjes. Hia sent een poa Dinja, waut jie kjennen doonen, ea dise Service aunfangt. Wan jie ha Kjinja metjebrocht, jie kjennen dee no de Kjinjakjoakj brinjen, von gaunz kjliene Babys bat 12 Joa oolt. De 6-joasche bat 12-joasche Kjinja, dee han eene Tiet, wua see woaren Gott aunbäden em Jesank, see han eene Tiet, wua see jäwen kjennen, un uk eene Bootschoft hieren opp een Wajch, waut see kjennen vestonen. Wie haben daut opp soon Wajch jemoakt, daut et interessaunt es un daut et secha es fa june Kjinja. Wan junt mea Information fält vondoag ooda jie Froagen haben, jie kjennen no dän Information-Desch gonen, doa sent some Menschen, dee kjennen junt doa halpen. Wie haben noch een poa Minuten, bat de Service aunfangt. Jie kjennen no de Hebrews Café gonen, junt doa een Drinkj holen, Koffe ooda Tee, dee sent fa frie. Un dan komt en de Kjoakj nenn, un dan well wie Gott aunfangen to lowen un to priesen en Jesank. Un dan nodäm, dan woat een von onse Pastors hia sennen, dee woat eene goode, kloare, praktische Bootschoft haben fa junt vondoag. Un nodäm woat uk eene Tiet sennen, wua jie jäwen kjennen. Wie sent bloos soo schaftich, daut jie en Lebenswasser sent vondoag, un wie wenschen junt bloos een gooden Zemorjes. Goot Morjen, Kjoakj. Welkom hia vondoag. Stoot opp, sinjt met ons toop. Daut es nuscht waut ons kaun scheiden, nich eene Waunt, dee bruckst du aula doa, dee bruckst du doa. Dee Post jebungen, derch diene Jnod foll aule Kjäden auf, dee follen auf. Du rutst mie rut ut daut Grauf, du rutst mie nenn en daut Licht, du rutst mien Nomen en mien Hoat daut Licht. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Ekj well daut Diestre schedden un aul de Doodes komen toom Läwen trigj, toom Läwen trigj. Hia de Leew von Läwen un aul de Schepfunk sinjt, wie läwen han, bruckst du läfst han. Du rutst mie rut ut daut Grauf, du rutst mie nenn en daut Licht, du rutst mien Nomen en mien Hoat daut Licht. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Diene jefungen, Doot kaun ons nich hoolen. Wie sinjen lud, wie läwen, Har, wiels du läfst, sajcht, wie han Leew jefungen, Doot kaun ons nich hoolen. Wie sinjen lud, wie läwen, Har, wiels du läfst, sajcht, wie han Leew jefungen, Doot kaun ons nich hoolen. Wie sinjen lud, wie läwen, Har, wiels du läfst, Har. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, erwakjt mie opp. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, erwakjt mie opp. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, erwakjt mie opp. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, erwakjt mie opp. Ekj wia begroft unja miene Schult. Wäaken droagen auleen soone Wicht, daut wia mien Grauf. Bat ekj die funk. Ekj odemd, oba ekj läwd nich. Miene Fäla hilt ekj wajch vom Licht. Daut wia mien Grauf. Bat ekj die funk. Du roopst mie no, un ekj ran rut ut daut Grauf. Rut ut de Diestanis en diene Harlichkjeit nenn. Du roopst mie no, un ekj ran rut ut daut Grauf. Rut ut de Diestanis en diene Harlichkjeit nenn. Diene Jnod haft mie soo jerat. Diene Frieheit es waut ekj kjan. Aules es nie, Jesus, aus ekj die funk. Du roopst mie no, un ekj ran rut ut daut Grauf. Rut ut de Diestanis en diene Harlichkjeit nenn. Du roopst mie no, un ekj ran rut ut daut Grauf. Rut ut de Diestanis en diene Harlichkjeit nenn. Mie fält de Radunk, dee Sind wia schwoa. Diene Harlichkjeit brakjt aule Kjäden. Mie fält de Schulinj, ekj wia ne Weis. Oba du nandst mie een Jlied vom Himmel. Ekj wia jebroaken, du best mien Heela. Diene de Loft, dee ekj odem, ekj kjan de Tookunft, mien Ruen sent nu, un aus du rufst mie nu, ran ekj rut ut daut Grauf, rut ut daut Diestre, en diene Harlichkjeit nenn. Du rufst mie nu, un ekj ran rut ut daut Grauf, rut ut daut Diestre, en diene Harlichkjeit nenn. Wie wieren begroft unja Schaund. Wie wieren jebroaken, fa ons wia nich väl Hopninj. Oba Gott kjeem rauf, hee betold dän Pries. Un vondoag roopt hee mie un die biem Nomen. Hee wia dan tru, hee es vondoag tru, hee deed daut dan, hee woat daut vondoag wada doonen. Ekj go rom dise Wäakj. Ekj docht, dee woaren noch foll. Oba du hast niemols vesajcht. Ekj lia no ne Endanis. Ekj weet, dee kjemt jewann. Wiels du hast noch niemols vesajcht. Dien Vespräakjen blift stonen, Herr, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, daut es miene Jelotenheit. Du hast niemols vesajcht. Ekj weet, dee Nacht vejeit. Ekj weet, Herr, du helpst dien Wuat. Mien Hoat woat dien Pries noch wada sinjen. Jesus, du best jenuach. Hool mie en diene Leew. Mien Hoat woat dien Pries noch wada sinjen. Dien Vespräakjen blift stonen, Herr, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, daut es miene Jelotenheit. Du vesajchst niemols, dien Vespräakjen blift stonen, Herr, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, daut es miene Jelotenheit. Du hast niemols vesajcht. Dankscheen fa wäa du best. Wie bäden krakjt nu, Jesus, daut du woascht Wenj dolbräakjen. Väle von hia, väle waut hia sent, dee luren no de Wenj, daut dee mol sellen dolgonen. Dee haben aul väle mol doa rom jegonen un jesocht, woa de Wenj mol dolgonen. Ekj bäd Wenj waut doa sent von Krankheit. Ekj bäd Wenj waut doa sent von Jebungenheit. Wenj waut doa sent von ennaliche Vebroakenheit. Ekj bäd daut de Wenj woaren voll. Jesus, ekj bäd en dien wäajen Jesus bäd ekj, daut de Wenj woaren faulen. Wie kjennen daut nich, wie kjennen daut nich met onse Krauft. Wie sent onen die, sent wie nuscht, oba du kaust daut met dienen Jeist. Du kaust frie moaken, wua du jebungen best. Du kaust heelen, wua du fält to heelen. Dankscheen, Jesus. Ekj hab jeseenen, du bewäajst de Boaj, un Herr, ekj jleew, du woascht daut nu wada doonen. Du moakst een Wajch, wua nich een Wajch wia, un Herr, ekj jleew, du woascht daut nu wada doonen. Ekj hab jeseenen, du bewäajst de Boaj, un Herr, ekj jleew, du woascht daut nu wada doonen. Du moakst een Wajch, wua nich een Wajch wia, un Herr, ekj jleew, du woascht daut nu wada doonen. Ekj hab jeseenen, du bewäajst de Boaj, un Herr, ekj jleew, du woascht daut nu wada doonen. Du moakst een Wajch, wua nich een Wajch wia, un Herr, ekj jleew, du woascht daut nu wada doonen. Du woascht daut nu wada doonen. Dien Vespräakjen blift stonen, Herr, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, daut es miene Jelotenheit. Du vesajchst niemols, dien Vespräakjen blift stonen, Herr, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, daut es miene Jelotenheit. Du hast niemols vesajcht. Herr, wie danken die, daut du emma tru best. Du helst dien Vespräakjen. Du leefst ons. Du nannst ons bie Nomen. Du nemst ons soo aun, soo aus wie sent. Wie veloten ons opp die, Herr. Daut du jefst nich opp. Un du best emma doa fa ons, Herr. Wie danken die doafäa. Du best soo goot. Woo kaun ekj seenen, daut es goot, wan miene Stemm schwoa räden kaun? Woo kaun ekj die een Leet sinjen en de Medd von disen Kaumf? Jesus, bejäajnst du mie hia, lot dien Fräd äwa mie komen. Mie fält die mea aus verhäa, lia miene Seel to seenen. Mien Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sien Troon. Wan de Boaj uk schedden un Mäa Wellen rolt, Gott sien Fräd woat die schälen. Nemm disen Fräd aun un lot die bloos gaunz oppfellen. Gott es noch in Kontroll. Un hee rejieet opp sien Troon. Wan dee Boaj uk schedren un Mäawalen rom, ekj sinj, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch in Kontroll, mien Gott es noch in Kontroll. Ekj hab Fräd en miene Seel. Ekj wensch, daut kjenn jie aula seenen, daut kjenn wie aula seenen. Ekj hab Fräd en miene Seel. Wie gonen aula derch een Kaumf. Wie beläwen aula waut Veschiedenet. De eena veleicht en sien Heim, de aundra en siene Famielje, de aundra bie siene Oabeit, en sien Hus. Un de aundra veleicht en een poa von dise, ooda de aundra feelt sikj soo, dee beläft daut aula toojlikj. Un oba aum hinjaschten Enj, wan wie kjennen doano sajen, ekj hab Fräd en miene Seel, dan es de Siech diena. Dan woat de Siech diena sennen. Un daut es 100 Prozent secha. Mank dän Kaumf, waut wie derchgonen, de Siech es onsa. Soo, ekj wensch Fräd en jieda een von june Seel. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Goot Morjes. Welkom hia. Goot Morjes, aul jie, waut ons online seenen doonen. Uk welkom, daut jie ons von wiet un breet kjikjen doonen. Mie freit daut, daut jie aula hia sent, daut wie hia kjennen wada toopkomen en Kjoakj han. Ekj hop bloos, daut wie woaren eene goode Tiet hia soo toop han vondoag zemorjes. Hey, wie han hia soo enne Kjoakj eene Mission. Dee sajcht, Menschen leiden gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus sennen. Jo, wie wellen han, daut dee sellen sikj bekjieren, dee sellen em Himmel sennen, de Himmel saul volla sennen, de Hal saul ladich sennen. Oba wäarent daut, wäarent wie hia sent, well wie han, daut de Menschen sellen hanjejäwne Nofolja Jesus sennen. Un woo sitt ons daut? Waut es diene Oabeit? Waut deist du en dien Läwen? En diene Famielje, en diene Oabeit, met dien Jelt? Waut deist du dan? Deist du daut soo, aus Jesus daut deed? Ooda soo, aus Jesus daut wudd doonen? Well wie mol sajen, daut Jesus kjeem no de Ieed un haft die jerat fa eewjet Läwen. Oba nu kjemt hee noch eemol un hee woat dien Läwen läwen. Hee woat krakjt daut doonen, waut du motst doonen. Woo wudd hee daut doonen? Woo wudd hee met daut Jelt omgonen? Woo wudd hee bie diene Oabeit met de Metmenschen omgonen? Ooda enne Famielje? Daut es, waut wie wellen. Wie wellen Menschen leiden, daut dee woaren soo läwen, aus waut Jesus wudd läwen. Daut es, waut onse Mission hia soo enne Kjoakj es. Hey, Pastor Jacob, dee funk väajen Sindach aun to räden von Vision 2021. Jieda Numma haft een Nomen un vondoag aun woat hee räden von wieda kjikjen aus mie selfst. Hey, well, daut es goot, junt to seenen. Ekj jleew, noch bäta es, daut jie mie seenen kjennen. Ekj haud dise latste Wäakj een bät eene ruche Wäakj wäajen miene Jesuntheit. Un ekj wort daut noch wada aun, daut krank sennen es sea onjesunt. Oba jo, wie wellen vondoag wieda gonen en onse Vision, waut wie haben fa 2021. Un wieda kjikjen aus mie selfst. Wie räden aul een bät von väajen Sindach, woo eefach daut es, bloos no mie selfst kjikjen. Oba hia es eene Froag. Wan somebody wudd die beschriewen met Emma, waut wudd daut dan sennen? Dis Maun, dee deit emma. Ooda dise Fru, dee deit emma dit. Ooda dise Mejal, ooda dee Jung, dee deit emma. Waut wudd daut sennen, wan see die wudden beschriewen met Emma? Waut wudd daut sennen? Wudden see sajen, daut du deist aundre emma Moot toospräakjen? Oh jo, dee deit emma aundre Moot toospräakjen. Oh, dee es emma vegrunzt. Emma vegrunzt. Dise, dee sitt emma aule Fäla. Hee sitt bloos emma aule Fäla. Ooda see finjt emma Goodet noch en de Dinja. Hee schauft emma. Oh jo, dee? Oh jo, hee es emma aun Videogames. Waut es et, waut see die wudden met beschriewen? Ooda es et, wua see sajen, oh jo, hee es emma aun sien Phone un hee strikjt emma bie daut Instagram, doa es daut soo vebie, ooda Facebook ooda waut emma daut es. En de Bibel hab wie een Varsch, eene Jeschicht von eene Fru, Tabitha, daut es eene korte Jeschicht, sea interessaunte Jeschicht. Un oba daut sajcht en de Jeschicht, daut see deed emma Goodet. See deed emma Goodet. Un een Dach dan storf see. Un Gott, dee brukt Petrus toom äa oppwakjen. Ekj jleew, daut wia doawäajen, wiels see deed emma Goodet. Un soo, eene gaunz korte Jeschicht, oba mie muak daut denkjen, waut woaren see von mie sajen? Ooda waut sajen see von mie? Waut sajen de Menschen von die? Waut deist du emma? Un ekj jleew, de Menschen woaren die beschriewen met, hee es emma frintlich, hee es nich frintlich, hee es fein to siene Fru, oh jo, dee es nich fein to siene, I don't know, waut es et? Un soo, denkj doa een bät äwa no, woo woaren see die beschriewen met emma? Wie wellen vondoag een kjlien bät kjikjen no deenen. Un ekj docht soo, woo kjenn wie rutkjikjen besied ons selfst? Woo kjenn wie wieda kjikjen aus mie selfst, wan et kjemt bie een Deenen? Wie räden hia emol von Deenen hia enne Kjoakj un wie wellen haben väle Menschen sellen hia deenen, jie kjennen hia soo jieren deenen enne Kjoakj. Oba daut jeit wieda aus dit, wie wellen rutkjikjen, wieda kjikjen aus ons selfst. Un waut woat daut brucken, daut wie kjennen een gooda Deena sennen? Un soo mie aunkomt noch een poa sea praktische Dinja to kjikjen, waut Jesus ons lieet, waut wie kjennen doonen, toom een Deena sennen. Ieeschtens sajcht Jesus, daut wäa bie junt well groot sennen, wäa bie junt groot es, saul een Deena sennen. Soo, west du groot sennen? Jo, ekj wudd jleichen dise groote Oabeit to doonen, ekj wudd dit jleichen to doonen. Un hee sajcht, dan sie een Deena. Jesus sajcht, dan sie een Deena. Un soo, wie wellen mol aunfangen met daut gaunz trigj raufbrinjen no ons opp een praktischa Wajch. Waut wudd et sennen fa mie, wan ekj well een Deena sennen? Un soo, ekj docht een bät äwa no, brinj een Vespa. Brinj wäm een Vespa. Foa no Oxxo un hol waut Coca-Cola un een Lustje Peanuts ooda Koffie ooda, wan jie mie well brinjen, brinj mie een Peanut Butter Sandwich. Oba brinj een Vespa. David, dee deed daut. David, dee wia een sea groota Kjennich. Un Menschen, dee jleichten am, haft sea väl Dinja jedonen. Hee wia no Gott sien ieejnet Hoat. Un David, dee wia de jinjsta Sän von acht Säns en de Famielje. Un een Dach sajcht sien Voda, hee saul een Vespa brinjen no siene Breeda. Siene Breeda, dee sent em Kjrich. Un hee sajcht, daut hee saul een Pinjel met de jereeschte Kjarna un 10 Broot. Un hee sajcht, spood die un brinj diene Breeda daut. Go doa han, brinj dee een Vespa. Un hee säd, nemm noch uk dise 10 Stekja Kjees fa dän Kapitän un fa äare 1000. Un dan bestalt hee dit. Un hee sajcht, un see eemol no, woo daut met diene Breeda doa steit, un brinj mie waut trigj. De Voda, dee es nieschierich. Hia es daut Dinkj. Brinj wäm een Vespa un dan froag, un waut deit et? Un dan woascht auntwuaden, daut es noch eene gaunz aundre Jeschicht besied. Dis Frint, waut du hast een Vespa jebrocht, dee haft een Soldot en siene, een Goliat en sien Läwen, un hee weet nich, waut hee saul met die. Hee es aun de Enj met dit, un du kaust doa nenkomen un sajen, hey, wacht mol een bät. Ekj sie dien Frint, ekj kaun dit met die toop doonen, ekj woa die Ideas jäwen, dit sent some Ideas, waut wie dit kjennen doonen, ekj woa met die toop han foaren, waut emma daut aula es. Oba väle Menschen, dee jleewen daut David, dee kjeem, wort soo sea groot, wan hee dän Kjrich jewann un daut hee dän Goliat doot muak. Ekj jleew, hee wort soo groot, wan hee een Vespa brocht. Hee wudd ha kunt sajen, sien Voda säd, na, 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 na. Latst aus de Junges doa han jinjen, dan well ekj uk met miene Breeda toop gonen. Un du weetst daut, Papa, daut ekj muak leefst doot bie een Schopsheiden. Un dan well ekj uk doa han gonen. Nu, daut es een Vespa han brinjen? Na, ekj bliew tus. Ekj woa tus Minecraft spälen. Oba no, hee jinkj met. Hee jinkj doa een Vespa han brinjen. Un dan, aus hee daut Vespa doa han sad, un met de Junges aunfunk to vetalen, waut deit et? Un de Junges säden, well, wie haben Angst. Un dis haud de Kjamp rut un dee schricht hia jieda Dach to ons un spat daut äwa Gott un aul dee Dinja. Un hee sajcht, well, wäa mol doot moaken. Un hee jewann dän Kjrich. Oba hee jewann dän Kjrich nich, wan hee aul soo groot wia. Hee jewann dän Kjrich, wan hee een Vespa brocht. Soo, wan du met dien Frint toop west een Kjrich jewennen, dan fang mol aun to deenen un foa han un brinj dien Frint een Vespa. Un näakjste Dinkj, waut wie kjennen doonen, es, well wie een Haunduk droagen. Droag een Haunduk. Daut hieet sikj funny, oba dan woa jie daut em Denkj hoolen. Droag een Haunduk. Krakjt ver daut Passafast, ver Jesus wudd stoawen, dan wia hee met siene Jinja toop en de bowaschte Stow. Un hee wull eene goode Tiet haben met siene Breeda, noch some latste Dinja äwagonen met dee. Un waut jleew jie passieed? Krakjt doa es daut soo ver Jesus. Ekj haud äwa jedocht dise Doag. Like, Junges, Jesus es en de Stow. Un doa krakjt fangen see sikj aun to strieden. Wäa woat de jratsta sennen, säden see. Wäa woat de jratsta sennen? Un ekj stal mie soo, Petrus un Johanes hauden dit soo dicht toop jestonen. Un Johanes säd, oh, daut es gaunz kloa. Daut sie ekj. Jesus sajcht selfst, daut hee mie leeft. Un soo steit soo, jo, daut de Haunt kjrieen, strieden sikj doa. Un Petrus, dee sajcht opp eemol: "No, no, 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 wacht mol een bät. Denkj jie, daut ekj wia buten opp däm Wota wia? Wäa staupt ut daut Wota, ut däm Boot rut? Ekj deed. Ekj staupt rut. Ekj woa de Jratsta sennen." Ekj stal mie soo väa, Johanes, waut hee sajcht: "Jo, du jinjst dree Schrett, un dan wäa jinkj dan enja?" Un soo steit, jinkj et de Haunt trigj un dee strieden sikj doa. Wäa woat daut Jratsta sennen? Wäa woat daut Jratsta sennen? Un hia woa wie kjikjen, waut Jesus siene Auntwuat es. Jesus, dee sach de Jinja äare Hoaten, un oba hee haud een bät jenuach von dit. De Junges strieden sikj doa. Soo, dan stunt hee, Jesus, hee stunt vom Äten opp, läd sien Äwarock to Sied, bunk sikj een Haundduak aun. Un hee goot Wota en eene Komm un funk aun, de Jinja äare Feet to wauschen. Okay. Soo waut Jesus hia es dit soo deed, daut wia sea, sea waut butajeweenlich. Dit wia eene sea billje Oabeit, waut sea, sea läaje Oabeit, sea deemootje Oabeit. Ekj weet nich, woo ekj daut mott sajen. Daut wia bloos de läaje Oabeit. To dee Tiet, wan de Menschen wudden no dien Hus sennen jekomen, dan wurscht du ha dien Sklow jeroopt un dan wudden see aunjerant komen met eene Komm Wota un dan diene jriese, oppjerätne Haken, schweetje, stoffje, bebakte Feet, wudden ha aufjewoschen. Un daut es waut Jesus hia es dit soo deed. Jesus, dee sach äare grootsche Hoaten un hee sach, daut dee Hoat daut noch nich kunn vestonen, waut werkjlich een Deena wia. Hee säd: "Wan du west groot sennen, dan sie een Deena." Nich hia es dit to strieden met, wäa woat de Jratsta sennen. Fang mol aun to deenen. Doo mol een goodet Dinkj. Nu, ekj weet, wie doonen vondoag daut nich, wan wie aunkomen, daut wie de Feet wauschen doonen. Oba waut wie vondoag kjennen doonen es: "Hey, jeff mie dien Jacket, ekj woa dien Wanichj gonen opphenjen. Hia sent onse kolde Drinks, hia sent onse heete Drinks." Daut sent kjliene Dinja, waut wie doonen, wan Menschen aunkomen. Oba bloos mol aunfangen to deenen. Jesus, dee lieed am daut. Fang aun to deenen, even wan daut uk waut läajet es. Hast du mol eene Oabeit jedonen un wua jedeent un du hast jedocht: "Dit saul ekj nich doonen. Dit woat mie noch nich wada passieren. Dit es wäa ekj sie." Un dan hia sent dit soone Dinja doonen, dise Dinja hia es dit to deenen, dit es sea väl to billich. Jesus, dee deed daut. Jesus deed daut. Wäa wia Jesus? Wie wellen mol een kjlien bät kjikjen. Soo, wäa es Jesus? Jesus, dee es Gott sien Sän. Hee es daut läwendje Wota. Hee es daut Laum von Gott. Hee es daut Broot von Läwen. Hee es daut Licht fa de Welt. Hee es de läwendja Steen. Hee es de Prinz von Fräd. Hee es de jerajchta Rechta. Hee es de Kjennich äwa aule Kjennichs. Hee es de Aunfank un daut Enj, de Alpha un de Omega. Un hee es ons Rada. Un hee es Jerajchtichkjeit. Un yet, hee kjneed sikj dol un wosch de Junges äare Feet toom lieren. Wan du west groot sennen, dan fang mol aun to deenen. Un soo, een Dach, dan woat Jesus sajen daut: "Du jeefst mie Kjleeda, un du lodst mie aun, un du jeefst mie to äten, un du halpst mie ut." Un ekj woa sajen: "Wua?" Un hee woat sajen: "Daut waut du deetst to de Menschen doa buten, daut deetst du to mie." Soo, wie woaren daut em Denkj hoolen, wan wie gonen deenen, wan wie daut to somebody else doonen, dan doo wie daut to Jesus. Daut es waut hee ons lieet. Dit es aun deenen. Soo noch een bät dichta bie. Woo deit et, wan et kjemt bie daut Jelt? Kjenn wie wieda kjikjen aus ons selfst, wan et kjemt bie ons Jelt, ooda deenen kjenn wie noch, oba wan et Jelt es, kjemt, okay, nu dan mott ekj ieescht no mie selfst kjikjen. Un soo, ekj well hia een kjlien bät Dinja äwagonen, woo wie kjennen bie ons verbie kjikjen, wan et kjemt bie daut Jelt. Doa sent een poa Wäaj von om Jelt notodenkjen. Väle Wäaj. Oba ekj docht äwa dree. De ieeschte, wua wie wellen no kjikjen, daut es de Jelttausch denkjen. De Jelttausch denkjen. Daut es een Wajch von denkjen, daut es de Jelttausch. Un de Jelttausch denkjen es, daut es niemols jenuach. Wie woaren et nich moaken. Wie woaren nich wiedakomen. Wie woaren emma hia sitten bliewen. Un ekj wudd jieren uk waut jäwen, oba ekj kaun nich jäwen, wiels ekj hab Schult. Un de Jelttausch es ladich. Un daut waut ekj vedeen es nich jenuach. Un bät daut vetal, daut es de Jelttausch denkjen. En Spricha sajcht daut, hee wenscht sikj dän Dach äwa, waut hee haben mucht. Dit es eena, waut no sikj selfst kjikjt un veleicht noch een Fäla. dee sett un wenscht sikj de Dach äwa, waut hee een Dach wudd haben. Wan ekj de Lotterie wudd jewennen. Un wan ekj ieescht mien Oafgoot ha. Un wan ekj ieescht wudd dit kjennen. Un wan ekj uk wudd kjennen soo aus jana haud. Un hee sett de Dach äwa un wenscht sikj, waut hee wudd haben. Oba dan sajcht et, oba de Jerajchta jeft, onen to spoaren, von daut, waut hee haft. Haggai, dee schauft met Menschen, un hee schauft met eene Grupp Menschen, un dise Menschen hilden nich mea Jesus Numma eent. Dee hauden een bät aufjebakjt un jinjen äare ieejne Wäaj. Un see kunnen goanich mea dän Tempel buen, Menschen jeewen goanich mea. Un daut wia een bät soo, daut dreit sikj bloos faust, wie kjennen nich mea jäwen. Un daut schauft bloos nich mea. Un dan sajcht hee dit to de Menschen: Jie haben to äten, oba nich saut to äten. Jie haben to drinkjen, oba nich daut jie eemol voll woaren. Jie trakjen junt waut aun, oba jie haben nich toom junt jescheit woam auntrakjen. Un dan sajcht hee, un dee waut noch schaufen, dee wäa sikj waut vedeent, dee mott daut en siene Tausch lajen, dee doa Lajcha haft. Hieet sikj daut bekaunt? De Jelttausch, dee feelt sikj werkjlich soo, dee haft Lajcha. Ekj schauf un schauf un ekj hool daut aula fa mie un ekj mott daut en miene Jelttausch nämen. Un miene Jelttausch, dee feelt sikj soo, dee haft Lajcha, soo aus wan daut bloos aula wajchjeit. Daut es de Wajch von de Jelttausch denkjen. Un väl Menschen, väl Menschen, dee läwen soo daut. Dee läwen soo daut, wan daut well bloos nich utrieekjen, wie kjennen bloos nich wiedakomen. Kjennen bloos nich wiedakomen. Un Judas, dee haud uk een bät dän Wajch von denkjen von de Jelttausch. Wie sagen daut hia en de Drama's, oba Judas, dee wia daut väl to oajch, daut dise Fru wudd aul daut diere Stoff äwa Jesus äwajeeten, daut Parfüm. Hee säd, wan wie daut hauden jehoolen, haud wie kunt noch waut to de Oame jäwen un en onse Tauschen doonen. Hee wia dee, waut de Tausch droag, un hee wia dee, waut dee rutneem un nendeed, un maunchmol, jleew ekj, to väl doa waut rutneem. Un oba hee haud een Jedanken von de Tausch, doa fält mea en de Tausch nenn. Gaunz Stootje wieda, dan vekjeft hee Jesus fa 30 Bieta Selwa. Wuasoo? Wan hee wull mea en siene Tausch haben, daut es nich jenuach en miene Tausch, daut kjemt, daut es bloos emma nich jenuach en miene Tausch. Un hee vekjeft Jesus fa 30 Bieta. De aundre Wajch von denkjen es dän Korf denkjen. Un en dän Korf denkjen, dan es doa emma jenuach. Doa sent mearere Jeschichten, waut Jesus vetalt. Oba dise eene, dee interessieet mie sea, un ekj go emma trigj no dee. Oba Jesus haft to dise dusende Menschen doa jerät. Un daut es een langa Dach jewast. Un nu es et Owent. Un de Jinja komen to Jesus, sajen, de Menschen, dee hungat, waut sell wie doonen? Wie haben nich äten un schauft aula nich. Ekj jleew, doa gaunz väaren haft een kjliena Jung jesäten. Un dee haud een kjliena Korf met twee Bieta, filete empanizado un soon wittet, scheenet Broot, soo aus dee hia bie een Restaurant haben. Un hee denkjt soo, hee woat weens Jesus daut jäwen. Un dan haft Jesus to äten. Un Jesus, dee nemt daut, ooda kjricht daut von disen Jung, de Jung, dee jeft am daut. Un hee nemt un vemieet daut. Un hee jeft aule Menschen daut to äten. Hia es daut Dinkj. Wan du daut west aula fa die hoolen, aules waut du hast, dit es aula mient, dan kaun Jesus doa werkjlich nich väl waut met doonen. Waut du hast, daut woat bloos krakjt dient sennen. Oba wan du von daut, waut du hast, ut dien Basket, ut dien Korf, aunfangst rut to jäwen, dan kaun Jesus daut aunfangen to vemieren, hee kaun doamet schaufen. Daut es, wua daut aunfangt, mea es jenuach to sennen. Hia wia et mea es jenuach. Dee feeden aul de Menschen doa, un dan bleewen noch 12 Kjarw äwa. Ekj wunda, wuarom 12, oba ekj jleew, bloos om de Jinja, jieda een Korf met no Hus to nämen, daut de Jinja wudden aun denkjen hoolen. Wan du aunfangst to jäwen ut dien Korf, dan kaun ekj daut vemieren. Dan kaun ekj daut vemieren, oba ekj kaun doa nuscht met doonen, wan du aules fa die selfst helst. Dan feelt sikj daut no de Jelttausch, waut Lajcha haft. Waut rieekjt bloos nich too, rieekjt bloos nich too. Een aundra Wajch von denkjen, daut es, wan wie, ekj well hia noch een mea von disen Korf. Jesus, dee sajcht opp eene Städ dit, hee sajcht, jäft un junt woat jejäft woaren. Daut es met eene goode Moot, gaunz doljedrekjt, toopjescheddat, un daut dee woat äwafaulen en june Schoot faulen. Okay, so, dise Jeschicht von wua dee häakjemt, doa wia een rikja Farma en de Jäajent. Un dee Farma, dee neem sikj Menschen aun, om äa Weit auftosäakjlen. Ooda aufschnieden, waut emma jie daut nanen. en de Kjarw nenn doonen, dan musten dise Menschen dee doa äwa em Eewa noch soo wiet wajch han droagen, no dän Ieejendeema sien Spikja, dän Spikja voll moaken, dan trigjkomen, Dach äwa doa han un trigj gonen. Un ekj jleew, met de Oabeida, waut doa han un trigj jinjen, dee woaren soo jedocht haben, wan wie dän Korf bloos soo fein voll moaken, veleicht dree Viedel voll, veleicht voll, nich too voll, wan ekj mau een Dach äwa dol gonen, saul nich noch waut rutscheddren un saul nich noch waut besied oppem Wajch faulen un ekj kjrie bie de Stund betolt, soo woa wie bloos fein voll moaken. Oba de Farma haud jesajcht, daut de butaschte Kaunt vom Flakj, daut es, daut see sullen daut Weit stonen loten. Un dan opp Enj von Dach, ooda opp Enj von de Wäakj, dan sajcht de Wieet: "Okay, nu kjenn jie june Kjarw voll moaken, gaunz voll, un dee met no Hus nämen fa june Famielje." Un wan ekj doa wia jewast, un ekj haud jewist, dit es von waut ekj, miene Famielje, dise Wäakj woa läwen, ekj wudd daut ha doljedrekjt, toopjescheddat, met see han un trigj daut jestuckat, daut dee gaunz voll wia, daut wie wudden jenuach ha jäten. Daut es waut Jesus hia es, daut soo sajcht, hee sajcht: "Jäft, un junt woat jejäft woaren met soone Staut, soone Mot." Okay, soo nu motten wie een bät oppbuen. Soo, Pastor, du sajchst, ekj saul jäwen, toom daut ekj waut kjrieen. Daut es nich waut ekj saj. Waut ekj saj es, du hast jekjräajen toom jäwen. Oba Gott es gaunz kloa doamet, Jesus, dee sajcht gaunz kloa, wan du woascht jäwen, ekj woa die säajnen. Wan du aules fa die helst, kaun ekj daut nich säajnen, wan wua daut blift bloos bie die doa. Un daut es de Jelttausch, waut de Lajcha haft. Soo fang aun to jäwen. Fang aun to jäwen. De aundra Wajch von denkjen es de Spikja denkjen. Un en dän Spikja denkjen, dan es doa bloos noch äwa jenuach. En dän Spikja denkjen, daut es wua du Jesus Numma eent helst, wan et waut diene finances kjemt. Hee sajcht: "Ea dän Harn met waut du hast, un jäw am daut ieeschte Poat von aul diene Ennom. Dan woaren diene Spikjasch voll woaren un äwaraun." Dit hieet sikj gootlich. Von de Jelttausch denkjen, bat dän Spikja denkjen. Daut es een grootet Endanis, waut doa mott passieren. Daut passieet nich äwa een Dach bat dän näakjsten. Dee, waut denkjen, daut de Jelttausch es bloos ladich, daut schauft bloos nich, wie rieekjen bloos nich gaunz ut. Daut woat een Stootje brucken, oba fang em Gloowen aun to gonen. Fang aun to gonen, fang aun to jäwen. Un Gott, dee woat daut säajnen. Ekj weet daut, daut woat Gloowen brucken. Daut woat een Deel Gloowen brucken, om äwen to sajen, ekj woa 10 Prozent jäwen un 90 Prozent woat mie toorieekjen. Na, woo en de Welt? Daut rieekjt nu aul nich mol too. Un wan ekj noch saul noch 10 Prozent wajchjäwen, dan woat et aul jeneiw nich toorieekjen. Ieescht en daut Oole Tastament sajcht Jesus, sajcht Gott: "Jäw 10 Prozent, 90 Prozent woa ekj säajnen un du kaust gonen met daut schaufen." En daut Niee Tastament rät hee doavon: "Jäw mea aus waut velangt es." Jäw mea aus waut velangt es. Un soo, ekj well junt bloos Moot moaken, fangt aun to jäwen, wua emma du best. Fang aun to jäwen. Un ekj weet, daut brukt Gloowen. Un soo, ekj saj, daut hia es dit soo nich toom dolrannen fa dee, waut opp dee Städ sent, wua daut es werkjlich schwoa dreit met däm Jelt. Waut ekj well sajen es, ekj weet daut nich, daut doa es een Wajch von rut. Wan ekj sie doa selfst jewast, wua daut bloos klammt un woat, un daut feelt sikj soo, daut woat bloos nich schaufen, daut rieekjt bloos nich gaunz ut. Oba Gott haft ons jelieet äwa Tiet, daut wie ons opp vetruen opp am un daut wie von dee Städ ha kunnen wajchmoven. Un soo, ekj well die bloos Moot moaken. Fang aun to jäwen un Gott, dee woat daut säajnen. Un soo, wie wellen hia hastich een kjlien bät äwakjikjen no ons Mea fa Jesus Project, waut oppkjemt fa dit Joa. Un soo, fa dee, waut doa nich sent ea Poat jewast von daut Mea fa Jesus Project, daut es, wua wie aula toop Jelt toop lajen doonen. Un hia es dit soo, daut wie bloos Dinja vebätren en daut Jebied, buta daut Jebied, veschiedenste Dinja, waut wie doonen. Un wan jie jäwen doonen to dit Mea fa Jesus Project, fa Mea fa Jesus, daut besied es waut jie jäwen doonen aum Sindach zemorjes hia. Daut es bloos noch bowen äwa nopp, jäw jie Jeläajenheit, daut jie jäwen kjennen. Un soo, wie wellen dit vondoag wada opmoaken, daut jie kjennen dise Dinja met no Hus nämen un doaräwa denkjen un seenen, woo väl jie wellen jäwen en dit Joa 2021. Soo, ekj well hia hastich een kjlien bät äwagonen. Some von de Dinja, waut wie wellen doonen. Een Dinkj, waut wie gaunz aundasch woaren doonen dit Joa, es waut wie jemols ea haben jedonen. Daut es, jeweenlich, dan doo wie Jelt toop kjlakjen, ooda kjlakjen, wan ekj daut rajcht Wuat es, oba wie brinjen Jelt nenn, toom hia soo enne Kjoakj Dinja doonen. Un dit Joa well wie een poa Missionen, waut hia besied sent, unjastetten, waut aul em Dreien sent. Wua wie een grootet Poat es, wan wie wellen wieda kjikjen, es ons selfst. Wie wudden kjennen hia ons aula toopstonen, sajen, woa wie daut fa ons maklicha moaken, woa wie daut fa ons bäta moaken, waut kjenn wie aula doonen, un väl von dee Dinja wudden nich mol schlajcht sennen. Oba ekj well ha dit Joa, well wie bloos een Staup wieda wajch nämen un em Gloowen un sajen, woo wudd daut sennen, wan wie wudden kjennen aundre Missionen unjastetten, waut aul em Dreien sent. Oba waut uk aula Jelt brucken, om daut to schaufen kjennen, von waut an jejäft woat. Un soo daut ieeschte woa ekj dree Missionen äwagonen, waut wie wellen unjastetten, un dan woa ekj dee Dinja, waut wie wellen hia es daut enne Kjoakj doonen en 2021. Soo daut ieeschte, wie wellen een Radio Station, ooda een Radio Antenna oppstalen en Sabinal, 9550 Dolla. Wie wullen sest een poa aundre Städen, oba wie kjrieen daut Launt doa nich, daut wia nich disponibel, daut wie doa kunnen Launt oppstalen. Un hia es dit soo, Leute, daut ons nu weeten, doa es een bät Launt. Un doa haben wie, doa woa wie nich doonen, wie wudden bloos daut Jelt doonen, oba dan woat een Radio Antenna woat oppjestalt. Un dan kjennen de Menschen en Sabinal, kjennen aula Radio horchen. Okay, junge Menschen, soo jie sajen veleicht, wuarom horchen dee nich bloos Spotify? Okay, daut woa wie lota aungonen doa. Dee haben nich Spotify. Wie, ekj uk nich. Väle Menschen horchen Radio. Un soo, wie wellen doa daut een Radio Station oppstalen. Eent mea, daut gaunz Sabinal kaun onse un väl aundre Mensajes hieren, daut see Gott äa Wuat hieren kjennen. Dee säden daut, dee sent doa op fa daut un aules. Näakjste well wie Licht em Läwen 12.000 Dolla jäwen. Ekj räd met Mister Penner doa dise Wäakj. Un hee säd, daut woat bloos sea, sea paussent sennen. Hee haud siene Nummasch äwajekjikjt äwa de näakjste 6 Moonat. Un hee säd, dit woat bloos sea, sea paussent sennen. Soo, wäa es Licht em Läwen? Licht em Läwen es jedonen von Daniel Panasch. See sent hia em Corredor. Un see doonen Seelsorja reed moaken. Un see sent selfst Seelsorja, soo väle Menschen komen doa nenn fa Help. Sea, sea väl Menschen, see haben kjliene Hiesa, dee Menschen kjennen doa bennen wonen. Un dan doonen see de Menschen doa, daut see halpen frie woaren von wua emma dee jebungen sent. Un see sent drock, sea, sea drock met de Ministry, waut see doa haben. Un soo ekj fruach am, von waut komen de Menschen doa nenn? Soo, waut doo jie dee met halpen? Wua sent dee faust aun? Wan wie räden met, wan farmacias un soone Dinja. Un hee säd, no, dise Menschen, waut no an komen, dee sent, äwa de Halft von dee sent aula depressed. Depression. Dee jeit et schlajcht. Un ekj säd, von waut? Un hee sajcht, dee sent en een schlajchtet Heim oppjewossen. Un see fangen dee doa aun to lieren un jäwen dee niee Hopninj, daut see kjennen wiedakomen. Un soo daut es wua dee doa no Licht em Läwen komen. Un soo, wie wellen dee dit Joa doa 12.000 Dolla jäwen. Un dan daut näakjste well wie Vida 180 25.000, Vida 180 25.000 Dolla jäwen. Soo, hia mott ekj een bät stell hoolen, because dit es uk dicht aun mien Hoat. Un ekj weet daut, daut väl von junt doonen aul Vida 180 unjastetten. Ekj, miene Fru doonen uk. Un wie aus Kjoakj doonen uk. Oba dit wia daut ieeschte, waut Gott aun mien Hoat deed, aus ekj fruach, woone Mission sell wie unjastetten? Un dit wia daut ieeschte, waut hee mie wees. Un soo, ekj streed mie met Gott, wan ekj säd, wie doonen dee aul een bät unjastetten. Un hee säd, west du nich mea fa Jesus? Un ekj säd, jo. Ekj wudd kjennen een Deel Jeschichten vetalen von Vida 180, waut mie wichtich sent. Oba waut mie wichtich es, es daut ekj see, daut doa komen Kjinja von opp de Gauss, gaunz one Hopninj, gaunz jries, en een sea, sea miserabel Läwen, wudd wie kjennen sajen, waut dee kjeene Hopninj haben, dee woat en dit Heim nenjebrocht. Un hia woat dee woam aunjetrocken, rein jemoakt, dee kjennen en een feinet, woamet Bad schlopen. Un dee woat doa jelieet, un dee woat een Selfstwieet jejäft, un doa woat eene School aunjefongen, dee kjennen no de School gonen. Un dee brucken nich mea aun Angst sennen. Un see kjennen no de Kjoakj gonen. Väle von de Kjinja, wan dee een bät jrata sent, kjennen see daut vestonen. See nämen Jesus aun. Un daut es een gaunza, dreit sikj eemol gaunz 180 rom von wua de Kjinja ieescht wieren un wua dee nu sent. Un daut jeft mie Moot, om de Poat von daut sennen opp een jratra Wajch. Un soo, wan jie dee aul unjastetten doonen, blieft bloos. Blieft bie dee unjastetten. Oba wan wie ons aule eemol toopstonen, sajen, hia es noch eemol 25 mea. Ekj fruach am, waut wurscht met dit doonen, wan du dit wurscht kjrieen? Un hee säd, daut niee Jebied, waut see doa jebut hauden aun Gomez Morin, daut es noch nich gaunz foadich. Hee säd, wäa jeft die dit Numma? Ekj säd, kjeena. Un hee säd, wan see dit Numma wudden haben, dan säd hee, dan wudden see daut groote Jebied kjennen gaunz foadich moaken. See wellen aunfangen met Kjoakj fa de Kjinja, See wellen aunfangen met School. Daut es mea wieda Equipment, waut an doa fält. Mea Dinja, waut an fält, om daut Jebied foadich moaken. Oba daut sent bloos de latste kjliene Details, wudd wie sajen, right? Un met dit, dan wudden see daut kjennen foadich moaken. Soo, wie woaren Poat sennen von Vida 180. Ekj säd ieescht daut en Cuauhtémoc, en de Jäajent hia, doa sent Nasta von 12, 15 bat 20 Kjinja, waut de Nacht aula toopkomen, waut kjeen Heim haben. Äwadach gonen see bie daut roode Licht, gonen sikj doa Cent schlemmen. Un dan owes gonen see bie daut Hus, waut see doa jerent haben, tolen een poa Pesos. Un dan es doa eene 10 bie 10 ooda 8 bie 8 Stow. Doa schlopen about 20 Kjinja, gaunz kjliene Kjinja, von 5 Joa bat 15 ooda waut emma. Un daut jeft doa mea Babys. Kjinja moaken doa mea Babys. Gaunz one Hopninj, opp kjeen Wajch, daut eene Hopninj es fa de Kjinja. Un Vida 180 es doa, un deit aules, waut see kjennen, om de Kjinja ut de Omstend rut to kjrieen. Un ekj saj, wie woaren Poat von sennen. Wie woaren mea fa Jesus. Wan väl von de Kjinja, dee woaren nich bloos woam aunjetrocken, dee woaren woam aunjetrocken, haben eene feine Städ toom schlopen, doano finjen see Jesus. Un soo, wie woaren Poat sennen von daut. Daut es aules von de Mission. Dit sent dobbelde Däaren. Wie wellen hia, es dit soo bie de beid Däaren, wua wie nenkomen, aun de Butakaunt, doa eene Doos aunbuen. Ekj weet nich, eene Doos woat een schmocka Design sennen. De Design es aul foadich. Wie wellen doa vea Däaren haben, want daut woat derch, daut et nich emma diesta een Dach woat. Un de Däaren sent nich soo goode Qualität. Un soo well daut doonen. Un dan noch some Tofel, daut fixe waut en de väaschte Stow daut twee sent. Oba daut mieeschte woat sennen, om de dobbelde Däaren doa nenn, daut et nich soo väl Schauten hia de Lenj jeit, wan daut woat derch jeit. Dän Highway Connection, wie wellen dän Wajch, hia es daut soo aun ons Wajch naun moaken. Dit es eene sea interessaunte Jeschicht, waut dise Wäakj passieet. Soo, wie hauden aul jeplont von een Korridor, bat aun ons Wajch hia, daut doa foadich moaken, soon Schulla, daut doa jeit schmock nopp to foaren ooda rauf to foaren. Un wie hauden uk aul een bät aun jedocht, veleicht sullen wie daut doa tweschen de Highways uk foadich moaken, oba wisten nich jeneiw, waut wie daut nu wullen. Un oba wie dochten, wie wudden weens soo väl Jelt toop kjrieen, daut wie kunnen disen Schulla doa naun moaken aun ons Wajch. Un dise Wäakj phoned mie een Maun, waut doa soone Oabeit deit, un ekj haud aul 6 Moonat nich met am jerät. Un hee fruach: "Hey, wudd jie jlikjen, dän Schulla doa es daut soo naun to buen bie june Kjoakj?" Un ekj säd: "Jo, wie wellen, wie schaufen doamet." Un dan säd hee, hee wudd daut jlikjen to doonen, de gaunze Oabeit, un hee wudd Lebenswasser daut gaunz jäwen. Un ekj säd: "Saj noch eemol." Un hee säd: "Jo, ekj well de Oabeit doa gaunz aus eene Donation jäwen." Un hee säd, hee wudd daut doa tweschen de Highways uk reed moaken. Possibel, veleicht wudd hee fa daut uk opp eemol een Poat noch kjennen jäwen. Hee wist noch nich jeneiw. Oba hee säd, wan wie daut gaunze Poat wudden tweschen de Highways, weet jie, von waut ekj räd, 300 Meeta tweschen de Highways, daut uk gaunz foadich moaken, soo aus bie Campo Ahab, some Städen haben see daut jedonen. Daut wudd ons 25.000 Dolla kosten, wan wie daut wudden gaunz betolen. Un soo, wie aus Elders hia säden jistren, well, dan woa wie dise gaunz toop kjrieen, de 25.000 Dolla, wan wie opp eemol von besied noch waut Help kjrieen, un veleicht sent doa some aundre Businesses, waut uk noch waut wellen tolen, dan wudd wie, waut doa wudd äwabliewen, wudd wie brucken, om daut äwaje Poat von dän Wajch uk noch eemol schwoat moaken. Un soo, sea, sea interessaunt. Ekj fruach disen Maun, soo, ieeschtens, ekj bedank mie sea, daut hee wudd daut gaunze Poat jäwen no ons. Un dan säd ekj: "Wuarom deist du daut jäwen?" Un dit sent siene Wieed. Hee säd: "Wan ekj well mien himlischen Voda ieren fa daut, waut hee mie jejäft haft, un ekj well aun aundren een Säajen sennen." Wie läsen doa ieescht: "Ea dien Voda met diene Ennom, un dan woaren diene Spikjasch voll woaren." Ekj jleew, ekj kaun daut een bät vestonen, waut daut meent, mea jäwen es waut velangt es. Näakjste well wie dän Battery Backup betolen, dee wia 21.000 Dolla. Daut es, wan daut Licht utjeit, daut daut Licht nich utjeit. Un soo, een poa von junt haben aul eene Donation jemoakt, doa fälen noch 16.000 Dolla. Un soo, wie wellen daut uk foadich moaken, daut wan et, weet nich, waut ekj daut wudd sajen, oba wan et Licht utjeit, daut et Licht nich utjeit. Eene Batterie, waut daut dan dreit. Wie wellen 200 Steela kjeepen, schwoate Steela. Some von junt nanen daut de Chev Steela. Weet nich, woo ekj nich fuat sent, ooda Dodge, woo ekj ha. Oba anyway, wie wellen 200 Steela kjeepen. De Uasoak, waut wie wellen, es, wie doonen väl dise Steela hia rutfieren, wan de Jugend doa bennen waut opphaft, ooda wan de MOPS es, ooda veschiedne Eventos, dise Steela, dee brucken ea noch sea auf, dee sent sea schwoa. Un wan wie dee schwoare Steela haben, wudd wie hastich kjennen dee doa oppstalen fa nate Eventos, wan doa Dinja aungonen. Soo, ons jankat dee Steela uk to kjeepen fa 5500 Dolla. Un dan, daut näakjste es, wie wellen mea dietschet Material moaken. Dit Joa woa wie mea dietschet Material moaken. Un ekj hab hia 50.000 Dolla aunjedonen. Dee 50.000 Dolla hab ekj nich bloos ut däm Hoot rutjenomen, saj, ha, na, soo veleicht 50. Wie haben daut äwajekjikjt, de gaunze List von Dinja, waut wie daut näakjste Joa wellen doonen. Väle, väle Dinja, waut wie wellen äwasaten von Spaunisch ooda von Enjlisch no Dietsch. Videos, waut wie wellen moaken. Un wie haben aul een kjlien bät aunjefongen. Daut, nu de latste poa Wäakj haben wie een bät aunjefongen to schaufen met daut. Un soo, ons woat daut soo een bät mea Equipo brucken fa daut. Ons woat daut doa een poa Persoonen fälen, waut doa volltiedich woaren fa daut schaufen. Un wie haben een foadja Plon met daut aula, met daut Equipo. Wie haben de Persoonen, waut doa reed sent toom schaufen, dee sent doa. Un dit sent some von de Dinja, waut wie daut ieeschte woaren met schaufen. Wie woaren een Video moaken, ooda een Deel Videos moaken, Weisheit fa Elren. Dee woa wie disponibel moaken, daut, jo, äwa de gaunze Welt to schekjen, daut Menschen kjennen lieren, woo see kjennen bäta met äare Kjinja omgonen. Un soo daut woat opp Dietsch sennen, opp Video. Sea, sea goodet Material, daut woa wie dan en de Studio doonen. Un dan näakjste es, woo met Jelt omtogonen. Daut woat uk een Video sennen. Dit woat een básico Kurs sennen. Daut woat de ieeschte Staup sennen. Dit woat nich een Kurs sennen, wua du woascht horchen, toom seenen, woo motst Jelt investieren, woo bie aul dee Porcentajes un aul daut. Daut es nich dee Klaus. Dit es dee, wua toom aunfangen, toom, woo kaun ekj mol wieda komen, daut ekj mol bäta aunfang to dreien. Soo, dee woat opp Video sennen. Mea sent daut veschiedne Videos, sent aul aula oppjeleent. Dee woat daut lieren woat un aules. Un dan haben wie noch een Video, waut, ooda mearere Videos, waut wie wellen moaken aun emotionale Heilunk. Menschen, waut de Heilunk fält, emotionally. Un soo, daut haben wie uk oppjeleent met daut. Daut es uk em Dreien. Wie schaufen met mea Material moaken fa de kjliene Gruppen. Some Bieekja, waut wie äwasaten doonen, daut de kjliene Gruppen hia en de Kjoakj kjennen dee Bieekja brucken. Wäa emma dee well brucken, daut woat fa frie sennen. Un dan schaufen met een Kjinja Radio, Kjinjajeschicht. Wie haben aul een Deel Jeschichten aul oppjeschräwen, fält noch de Audio nu noch doabie to doonen. Un dan well wie dee aun de Radio Stations noch doonen, Kjinjastund ooda waut emma daut es, daut doa woat von onse Kjinjastund hia es dit soo aunkomen aun de Radio. Un dan well wie noch de YouVersion Kjinja-App uk äwasaten no Audio. Un ekj deed hia bloos eene Sied voll opp. Ekj wudd hia kjennen eene lange Striep äwagonen, waut wie wellen doonen. Oba daut jeft junt een bät een Idea, wua wie aul sent un wua wie aul groots aunfangen to schaufen. De Uasoak, wuarom wie aul fangen aun to schaufen, es, to Joa dan wia aul some, dee jeewen aul een bät Jelt fa dit Mea fa Jesus Project. Un soo met daut fangen wie nu aul aun to rannen. Daut woat ons veleicht fa een Moonat ooda twee rieekjen, daut Jelt. Un dan woa wie no dee von de 50.000 wellen brucken. Un de 50.000, daut es fa daut gaunze Joa äwa. Veleicht woat daut äwen noch een kjlien bät wieda rieekjen, oba wie doa bloos mol sajen, waut kjenn wie doonen en 2021, wan wie wudden daut Joa äwa drock sennen met Translators, met veschiedne Bieekja, met veschiedne Dinja, waut wie wellen reed moaken. Un ekj weet, wie haben doa lang von jerät un noch goanich too väl waut met jedonen, oba nu doo wie. Nu sent wie reed toom schaufen. Wie haben een Plon, wie haben de Menschen doatoo, wie haben daut Equipo, nich aul daut Equipo, meist aules doatoo. Kenneth es Poat von daut, hee sajcht een bät some von daut Equipo, waut am jankat doabie to doonen. Un dan well wie sea wieda wajch gonen un mea dietschet Material moaken. Soo, de Total es 155.000 Dolla, 450. Un soo, dit es een bät een kjlandret Projekt aus waut wie jedonen haben, bat soo wiet. Un oba eena, dee fruach mie, waut dan, wan doa mea Jelt woat nenkomen, es dit. Un soo, ekj hab de latste Tiet met dän Arquitecto jeschauft, waut daut gaunze Poat haft designt, doa aun de nuadne Sied. Un toom seenen, waut wudd daut brucken, om aun dee Sied aunbuen. Un aun de nuadne Sied von de Kjoakj. Un soo, wie sent nu noch nich reed, om daut groote Poat doa gaunz aunbuen, oba waut wie wudden jleichen to doonen, es doa een Biet aunbuen, daut daut aula wudd toopstemmen, wan wie lota opp eemol noch wieda buen doonen. Un soo daut Biet, waut wie doa wudden aunbuen, daut wudd jrata sennen aus waut aun dise Sied es, de Klausstowen. Oba aun dee Sied wudd wie, de Froag es, waut well jie dan Jebied? Een Dinkj, waut wie doa wudden doonen, es, wie wudden de Kjinja oppdeelen von 6 bat 12. Nu haben wie de 6 bat 12 Joa Kjinja aula en eene Stow. Daut es sea schwoa, dee to lieren. Wan wie to de groote Junges räden, ooda groote Mejales, dan sent de kjliene Kjinja, rutschen ons dee von Stool. Un wan wie to de kjliene Kjinja räden, dan armwrestlen dise groote Junges. Daut es aula goot. Oba daut es schwoa, dee soo to lieren, daut dee beid horchen doonen. Un wan wie daut kjennen oppdeelen, wudd wie doa wieda komen met daut. Un dan wudd wie dise Koma doa soo rutmoven, no jane Stow, onse gaunze Cocina wudd wie rutmoven un dan de Cocina aum aundre veleicht fa eene Stow, veleicht een Backstage ooda soone Staut, soone Dinja. Soo, wie haben Plon, toom aun de aundre Sied aunbuen. Wan opp eemol mea Jelt wudd nenkomen, wie wudden fuaz daut aun daut Projekt dan aundoonen. Ekj hab noch nich de Nummasch, wan de Architekten hauden noch nich mie de Square Show jebrocht, woo väl daut wudd sennen, waut wie doa plonen onjefäa auntobuen. Un soo hia es daut Dinkj. De Plon, de ieeschte, de Froag es nu bloos, woascht du uk Poat von daut sennen, von daut Mea fa Jesus? Ekj wudd jleichen, dit Joa, wan wie wudden aula Poat von daut sennen. Jie haben dise Envelopes doa, de Quarks, woo emma jie dee nanen. Jie kjennen dee metnämen von doa. Jie kjennen doa nu aul eena rutnämen, wan jie wellen. Jie brucken nich utfellen, kjeen Jelt aun, see gaunz jeloten. Oba nämt doa eena rut, nämt dän met no Hus. Un dan wudd ekj jleichen, wan jie doa wudden äwa denkjen, äwa vetalen, äwa bäden. Un wan jie een poa Lied sent, dan froagt jie unjarenaunda, waut jleefst du, waut feelst du goot met, woo väl well wie jäwen? Un wan jie mea Froagen haben aun dit Mea fa Jesus un jie sajen, junt sent some Dinja noch nich gaunz kloa, ekj sie gaunz op, jie kjennen mie froagen, ooda een von de Elders, ooda de Rotjäwa, un jie kjennen an froagen, soo, woo steit et met de Dinja, toom daut jie kloa sent met daut. Un soo, ekj wudd jleichen, wan een jieda eena kunn Poat sennen von dit. Un du sajchst veleicht, well, to waut wudd ekj hia 50 Dolla jäwen ooda 20, wan jana 5000 deit? No, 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 no. Soo, hia haundelt sikj daut nich om, soo sea om daut Numma. Waut ekj wudd jleichen, es daut jieda eena sienen Nomen hia wudd oppstonen un sajen, jo, ekj well uk Poat sennen von Mea fa Jesus. Ekj kaun 1000 Pesos jäwen. Ekj kaun 50 Dolla jäwen. Ekj kaun, ekj weet nich, best du de 50 Dolla Mensch? Best du de 1000 Dolla Mensch? Best du de 5000? Ooda best du de 10.000 Dolla Mensch? Gott woat die daut sajen. Go daut ieeschte no am un froag am. Oba jlikj wudd ekj daut, wan wie kjennen aum Enj von disen Mea fa Jesus, wan wie kjennen sajen, aula toop hab wie daut toop jekjräajen, aula toop wia wie Poat von, daut de mea Kjinja worden jerat, aula toop wia wie Poat von, daut wie kjennen dietschet Material moaken, waut äwa de gaunze Welt woat gonen, waut wie veleicht niemols nich mol woaren seenen. Ekj woa daut nich seenen, jie woaren daut veleicht nich seenen. Oba een Dach woa wie daut seenen, wua wie haben Sot jestreit un wua Menschen sikj woaren haben bekjieet un em Himmel sent, because wie hia haben een Staup von Gloowen jenomen un een kjlien bät waut losjeloten ut ons Korf. Un soo, daut es de Plon fa de Mea fa Jesus. Soo, wanea woa wie daut trigj nenbrinjen? Näakjsten Sindach fangt ons 21 Doag von Bäden un Fausten aun. Soo, äwa de gaunze Tiet kjenn jie daut tus haben, kjenn daut aun june Fridge haben, jie kjennen doa äwa denkjen un seenen, waut jie doa wellen met doonen. Un aun dän 7. Februar, 7. Februar, dän Dach zemorjes, kjenn jie daut hia nenbrinjen met jun Compromiso, met woo väl jie jäwen wellen, äwa waut fa eene Tiet, woo väl Pesos, Dollasch, waut emma daut es. Un dan kjenn wie een bät seenen, kjenn wie wieda gonen met ons Mea fa Jesus fa dit Joa. Sent jie goot met daut? Goot. Sent een bät stell, wan et von Jelt rät, nich? Na, daut es aula goot. Well wie toop bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa dien Wuat. Dankscheen, daut wie kjennen ons emma opp die veloten. Un ekj froag nu bloos krakjt, Heilja Jeist, daut du ons woascht leiden en dit, daut wie woaren bäta daut vestonen kjennen, wan wie rutgonen un aundre Menschen deenen. Välmol feelen wie ons soo, daut wie sent bloos nich goot jenuach toom deenen. Un ekj hab aun de Welt nich waut auntobeeden. Un ekj froag bloos, daut du ons woascht leiden en daut, daut wie woaren tofräd sennen, even wan daut uk eefache Dinja sent, waut wie doonen, wan du sajchst, daut doo wie dan fa die. Un wan et kjemt bat däm Jelt, schauf en ons Hoat. Välmol feelt sikj daut soo, wie sent faustjedreit. Un woo woat daut aula woaren? Halp ons, daut wie daut werkjlich kjennen em Gloowen vestonen, wan wie die daut ieeschte woaren hoolen un wie woaren jäwen, daut du ons woascht säajnen met daut. Halp ons met daut, daut wie woaren em Gloowen kjennen wieda wajch gonen met daut. Un dan, wan wie no disen gaunzen Mea fa Jesus Project kjikjen, ekj froag bloos, Heilja Jeist, jeff daut en ons Hoat, daut wie woaren daut ut dän Hoaten met scheen gonen doonen un sajen, jo, Ekj well uk Poat sennen von mea fa Jesus. Ekj well mea fa Jesus. Un wies un jieda eena von ons, waut es ons Poat toom doonen to dit, daut wie mea Menschen kjennen fa die erreichen, nu waut doa noch Tiet es. Ekj low die un ekj dank die en Jesus sienen Nomen. Hey, Pastor Jacob räd ieescht von, waut sajen de Menschen emma von die? Sajen de Menschen emma von, dee denkjen kjlien bät too sea von sikj selfst, ooda dee denkjen too sea aun sikj selfst? Ooda waut dochst du, waut wurscht du jleichen, daut de Menschen von die sajen deeden? Wan du waut wia, waut du sajchst, ekj wudd jleichen, wan de Menschen dit von mie säden, waut nich bloos mie selfst wia. Dan moak vondoag eene Entscheidunk, daut von nu wieda well ekj dise Dinja soo dit doonen, daut de Menschen daut woaren jewant woaren un von mie aunfangen to sajen, dee deit emma soo dit, wäajens dee denkjt nich bloos aun sikj selfst. Hey, daut näakjste, kjikj no dän Screen, wua wie de Bekauntmoakungen seenen. Goodemorjen, Lebenswasser. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht un dit sent onse Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Nu Medwäakj, Januar dän 13., fangt Jugend fresch opp, Klock 7 Owes hia bie Lebenswasser Kjoakj. Soo aule Menschen tweschen 13 un 25 Joa sent enjeloden to komen no Lebenswasser Kjoakj, Klock 7 Owes. Doa woaren Äten un Snacks sennen, drinkjt sennen, läwendje Aunbädunk, eene Bootschoft, un daut es bloos eene soo goode Tiet toom Jugend toopkomen un mea von Gott lieren. Soo wie loden junt en. Nu Medwäakj, Klock 7 Owes hia bie Lebenswasser Kjoakj. Februar dän 7. plonen wie wada met onse premarital Klaussen auntofangen hia bie Lebenswasser Kjoakj. Soo, wan du hast die jeplont to befrieen dit Joa, wie freien daut du eent von dise Klaussen woascht nämen. Doa woat dreemol aunjeboden woaren en daut gaunze Joa 2021. Daut ieeschte Mol es nu Februar dän 7. Daut tweede Mol woat en Juni sennen. Un daut dredde Mol un daut latste Mol fa dit Joa woat en Oktoba sennen. Soo, wie freien daut du eent von dise Klaussen nämen, wan du plonst to befrieen dit Joa. Soo, de ieeschte es nu Februar dän 7., daut woat hia aun Sindach zemorjes enne Klausstow väagonen. Un daut woat fa 8 Wäakj aungonen. Soo, wan junt dit interessieren deit, sent junt opp bie dän Information Desk fa premarital Klaussen, Februar dän 7. Jieda Sindach, haulf 11 zemorjes enne tweede Klausstow, hab wie eene Jebädstiet, wua wie kjennen toopkomen un fa onse Kjoakj, fa onse Menschen un fa onse gaunze Omjäwunk bäden. Wie doonen junt enloden, doa verbie to komen. Jie kjennen dan nengonen, wan jie wellen, dan rutkomen, wan jie wellen. De Jebädspunkten woaren aula nojedocht woaren. Un daut es bloos eene goode Jeläajenheit, wua wie kjennen bäden fa onse gaunze Omjäwunk. Junt woat nich jefroacht woaren toom opp ludes bäden. Jie kjennen de Punkten doa seenen un daut woat eene Persoon sennen, waut junt woat leiden en Jebäd. Soo, wie loden junt en, haulf 11 zemorjes, jieda Sindach, enne tweede Klausstow fa eene Jebädstiet. Un dan aus latst wie enne Lebenswasser komen, daut es aun dise Sied Kjoakj. Doa kjenn jie verbiekomen, wan junt doa aun Äten fälen deit. June Koma es veleicht een kjlien bät ladich. Un jie kjennen doa hangonen no disen Gottesdeenst un de Diakon woat junt doa Pak Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda wan jie wudden jleichen de Lebenswasser Koma to unjastetten, jie kjennen doa Jelt ooda Äten hanbrinjen no dän Gottesdeenst. Daut es aules von mie vondoag. Hat eene jesäajende Wäakj. Hey, noch eene Bekauntmoakunk, waut doa soo nich mank wia, daut es, von ut de kjliene Gruppen ut woat eene Grupp jemoakt woaren fa Toop sent wie eent. Daut es fa befriede Lied, daut woat nich fa Kjinja sennen, ooda met Kjinja toop sennen, woat bloos fa de Lied sennen, daut woat von Pastor John jeleit woaren. Un hee woat lieren doavon, woo wie kjennen eent sennen en de Ehe. Doa woaren vea Wäakj sennen, waut de Grupp woat toopkomen. Daut woat de 14. Januar aun de Donnadach, soo aus es daut, Klock 7, woat daut hia soo bie de Kjoakj aunfangen. Un dan es daut jieda Donnadach bat de 4. Februar, woaren dee hia soo toopkomen. Wan du west Poat sennen von dise Grupp, dan wudd ekj die bloos Moot moaken, daut du wurscht met Jake un Agatha Thiessen räden, daut du doa bie an oppsignen doonen. See haben de kjliene Gruppen, waut see leiden doonen. Soo, sent junt opp bie an fa daut. Doa hinjen bie de Kjoakj, doa hab wie dän Board, wua aul de kjliene Gruppen bowen sent. Doa es uk een Papia krakjt von dise Grupp. Doa kjenn jie Jake Thiesses äa Phonenumma finjen. Un jie kjennen uk de Themas seenen, waut jieda Wäakj doa soo woat derchjegonen woaren. Soo, de Grupp, dee haft nich eene Numma, daut waut soo väl aus de Faul. Soo, sent junt aula opp, wan jie wudden jleichen Poat to sennen von dise Grupp. Hey, wie sent toom Enj jekomen von dise Kjoakj. Ekj wudd daut Jebädsteam froagen, daut see hia soo no väaren komen doonen. Un wan hia irjentwäa es, waut doa soo een Jebäd wudd wellen, dan wudd ekj junt Moot moaken, komt no väaren. See sent hia soo toom bäden, see feelen dän Roop, daut see sellen bäden. Un ekj well junt bloos sajen, waut mie väajen Sindach passieren deed. Ekj wia dän ieeschten Service hia enne Kjoakj, ekj stunt hia bowen un ekj haud eene sea groote Koppweedoag. Ekj wist nich, woo ekj dän tweeden Service hia wudd oppgonen, wiels ekj kunn bloos nich mea kloa denkjen, om dit doonen. Dan säd ekj hia, komt no väaren toom bäden, un krakjt doa foll mie bie. Na, wan ekj saj, daut dee sellen no väaren komen toom bäden, von doa aun go ekj hia un soo. Un froag, daut see fa mie bäden doonen. Ekj jinkj doa han, ekj säd to an: "Hey, kaust fa mie bäden, wiels ekj hab een Koppweedoag, ekj weet nich, woo ekj dän näakjsten Service daut saul doonen." Dee bäd fa mie. 5 Minuten ver de Klock 11 Service aunfangen deed, dan funk ekj aun to feelen, nu jeit miene Koppweedoag wajch. Bat de Kjoakj aunfangen deed, dan wia daut wajch, un ekj kunn hia un soo oppgonen. Un daut es waut Jebäd deit. Un daut passieet, wan jie hia no väaren komen un bäden. Soo, wan doa irjent waut es, komt no väaren toom bäden. Ekj wudd bloos froagen, daut jie oppstonen wellen, Säajen bäden äwa junt, un dan sell wie entloten. Voda em Himmel, ekj froag bloos een Säajen äwa jieda eena, waut hia es. Jeff an Krauft fa dän Kaumf fa dise Wäakj. Un jeff an Fräd en äare Seel. En dien Nomen, Jesus. Amen.